Tangkong kalamai jaguang, tagunda-gunda lai ka campuang basi. Payah bana babini binguang, pagi-pagi nyo racak jawi. Eh, hu. Agiah bumbun lah saketek ko bang ni ko yo. Nah, nak capek gadang kek ah. Nak salasai lo aka di dalam apo kan. Bajalan. Capek kalian gadang yo, ha? Nak capek lo kalian jadi piti. Tatontong kalamai. Tu mak buyuang tu ah. Mak. Oi. Ko nasi amak, Mak, ah? Oleh ang bao amak nasi lansuang. Lai buyuang baonyo. Ayo latakan ajo di dangau dulu, nak. Latakan di dangau. Ah, jadi buyuang latakan. Tinggian latak tek. Beko dijangkau lo dek wawau beko. Yup. Buyuang latakan dulu. Muko ko ajo lah buyuang latakan kan. Supayo lai nampak dek amak buyuang, lai tatinggi lo nyo. Mak. Ha. Ko di muko ko buyuang lataknyo, Mak? Ayo, ndak baa latak situ doh. Yang penting ang tinggian ajo lah saketek. Ang lah makan tadi, ang? Alah, lah makan buyuang tadi. Ah, buyuang ka ateh dulu yo, Mak, yo. Hah? Buyuang salasai lo ladang di ateh dulu yo. Ayo, pailah. Ndak baa lo. Ah, lah sudah ko bantuak ko. Takukuruyuk lo paruik den nah. Makanlah den ciek dulu. Nasi lah dibuek dek si Puyuang tadi. Makan cangkua ko sakali. Nasi tadi ko. Nasi ajo dibuek dek si Puyuang, aia ndak dibaok dek si Puyuang tu doh. Eh, Tuhan, anak den ko. Hah? Ko kama lo ka den japuik aia lai ko, ha? Den ndak ado lo mabuih aia di siko doh. Hah? Disangko dek anak den ndak paralu panulak nasi ko ka dalam karongkongan mungkin ka ko. Sempat tacakiak den beko tu tabang angok den, inyo ndak ado nak ka manundo aia kan. Eh, Tuhan. Caro lai ko. Den mintak lah ka si Nun aia saketek dulu ah, saboto. Ado-ado lah si Buyuang ko. Nasi dibuang aia ndak dibuang doh. Minum tupang lah pisang tu dulu yo. Hah? Beko rabah lo, beko tu ndak lo ado asia lai tu. Deh, lawi bana den nah. Manyo ko? Kama si Nun pok ko nyo ko, si Nun pok. Ah. Oke lah. Nun. Nun. Hoi. Aja ko harus didakek-i baru ka mancaliak, kan? Hoi, Nun. Hoi. Kau ja. Astagfirullahaladzim. Koi Nun ja. Hah? Koi elok mamasak tu saketek Nun. Ko ampia kalimpuak den lai ko. Lincek tu mungkin aja, ha? Jadi takaliciaknyo, ha? Tu tajatuah, eh. Kanai kapalo den tadi tu takagau den mandeko dek ko tu. Iyo mungkin dak arek bapacik mungkin gak tu. Mangko jatuah paja ko baliak yo. Ha? Kan dak kanai ko doh. Iyo lai dak kanai den inyo. Ha? Tapi jantuang den maraton inyo. Buk, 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 buk. Jantuang den langsung dek takajuik. Ka manga kau? Ado ka mintak aia minum ka siko lai, ado aia minum ko saketek tu. Ha? Mamintak mantimun? Ma ado mantimun Inun dek kau? Inun dak ado baladang mantimun dek kau. Biaso anak kau nan baladang mantimun nyo. Oh, lah mantimun lo nyo. Aia minum, Nun, aia minum. Lai ado aia minum kau kini tu? Aia minum. Oh, mamintak sabun kecek kau. Takana dek kau sabun siang ko, Ja. Ha? Kau main sabun lo kau siang-siang model ko. Jan main sabun lo kau siang ko lai. Astagfirullahalazim, lah sabun lo keceknyo. La ilaha illallah, kau kecek suko main sabun den dek kau ko. Ha? Aia minum. Aia minum, Nun, aia minum. Air minum, Nun. Ado sakali ko ndak mandanga ko, delakak pakai ukia ko, caliak ko. Delakak ko. Ndak ko danga sakali ko, delakak kau. Oh, aia minum. Jaleh-jaleh kau ngecek saketek, Ja, kalau mintak aia minum tu. La ilaha illallah, Nun. Kurang kareh baa juo den mangecek ka kau dari tadi lai, Nun, ha? Ha? Lah maariak-ariak den mangecek dari tadi. Ha? Memang daya tangkap talingo tu memang payah bana. Sinyal talingo ko lamah bana. Ha? Samo sinyal talingo ko tu nyo sinyal di kampuang awak ko. Padiah bana. Ha? Siko lah ko dulu ah. Tu baa dek senyum-senyum sorang model itu ko tu, Jah? Manangih den dek kau tu mah. Oh, manyanyi kau. Alah, manyanyi lo kecek. Atur ajo lah, Nun. Baa ka rancaknyo pandangaran talingo ko ajo lah. Suko-suko ati kau, atur dek kau sorang yo. Weh, Jah, kau ambiak ajo lah aia ka tu rumah sorang yo. Ado aia di ateh meja tu dalam botol, kau ambiak ajo lah sorang. Ha? Beko kau baranti, Nun, beko tu lah maleh lo Inun mangakuak iko beko lo tu. Ha? Ndak lo jadi Inun tumpang pisang ko tu lah, rabah lo beko tu. Dari tadi lah kau suruah eteknyo. Ha? Ndak harus dimakiak-makiak dari tadi dek kau. Nah, Nun, alah. Ah, alah. Mokasih banyak, den bao dulu yo. Yo. Si Jah ko kan, kalau berang-berang model itu rancak bantuak kan. Ha? Bantuak kuntilanak siap makan lado kutu bantuak. Merah-merah kahijau-hijauan bantuak kan. Ha? Kadang-kadang biru-biru ungu tawuang bantuak.